Azul fell-awen. Ass-agi ad d-nawi tamacahut n Lḥerz Lmeɣluq. Amacahu. Ad tt-isselhu Ṛebbi am usaru. Ad tt-isselhu Ṛebbi am tiziri unebdu neɣ iṭij mi d-iteddu. Sisen ticubandu. Yella yiwen n sselṭan, sselṭan ala Sidi Ṛebbi subḥanu. Yiwwas yeṭṭes, yefka-yas-d Ṛebbi lemnam. Yurga, yenna-yas-id lxelq, aqcic ara d-ilalen aseggas-a, d winna ara k-yenɣen. Akken d-yuki, tessexleɛ-it targit. Iɛedda yendeh ɣef lḥeṛṛas, yenna-yas ad tendhem ɣef taddart, tilawin yellan s tdusin, tin i d-yesɛan aqcic, ay t-id-iwim ar da. Ruḥen ffɣen lḥeṛṛas-nni ɣer taddart, nudan akk axxam axxam, nnan-as tin yellan s tadist, win d-yesɛan aqcic, ad s-t-awin i sidi sselṭan. Qeblen. Armi yeffeɣ ɣer lexbar, nnan-as aqcic i d-ilul d lmut ara t-yenɣ. Yiwet tella s tadist n wakniwen. Amek texdem? Asmi d-terba tesɛa-d taqcict d uqcic. Aqcic-nni teffer-it. Taqcict-nni tesɛa-d d taqcict, axaṭer tiḥdin ur t-ineqq ara. D aqcic kan i yurga ad ineɣ arrac-nni. Tɛedda yemma-s n tin d-yesɛan akniwen-nni. Texdem-as-id Lḥerz Lmeɣluq i mmi-s, texdem-as isem-is daxel. Terna-d Lḥerz Lfeṭṭa i yelli-s, texdem-as isem-is daxel. Tugad ad temmet, ad imɣuren, ma ulac ad mlilen ad myezwaǧen. Dɣa akken niqal i teḍra. Aqcic-nni tɛedda terra-t ar tsenduqt, terna twecm-it deg tayet-is. Twecm-it akka deg tayet. Ukan tecfu fell-as si lmectama mi deg yella yefka-t-id Ṛebbi temlal yid-s. Tesɛa nneyya, lḥemdullah yessufeɣ-itt Ṛebbi nneyya-s. Tḍeqqer-it daxel n wasif, yewwi-t wasif. Armi d imi d-yeqreɛ deg yiwen wemkan. Yella dinna diɣen deg sselṭan. Sselṭan-nni ur yesɛi ara arraw-is, meqqer d amɣar, yesɛa axeddam. Iɛedda yewwi tasenduqt n uxeddam-nni, yenna-as: "Ax a sidi sselṭan, atan ufiɣ tasenduqt-agi, yewwi-tt-id wasif, teḥbes deg wagi, deg wayla-agi-inek." Akka d ar daxel ufan aqcic. Aqcic-nni tɛelleq-as yemma-s Lḥerz Lmeɣluq-nni deg zzibba ɣer temgerḍt-is. Iɛedda umɣar-nni, yeddem-d Lḥerz-nni Lmeɣluq, yekkes-as i uqcic-nni, yejmeɛ-it, iṛebba-d aqcic-nni. Lxir-is iɣat-it-id Ṛebbi, iṛebba-d aqcic-nni, yettṛebbi-t armi meqqer. Yettmettat umɣar-nni. Iweṣṣa tameṭṭut-is, yenna-as: "Atah, lameɛna melmi meqqer mmi-tneɣ-agi i d-nṛebba, mi yebɣa ad iṛuḥ sani n kra, ɛelleq-as lḥerz-agi ar umgerḍ-is. Lameɛna ur s-qqar ara d acu-t. Efk-as-t kan, ini-as nekk yeǧǧa-yak-t-id baba-k", yeqqar-as baba i umɣar-nni, sselṭan-nni. Yenna-as, ini-as yeǧǧa-yak-t-id baba-k. I tṛebba, tkemmel-as ttṛebga netta armi meqqer. Yenna-as: "Ihi a yemma, truḥ ad inigeɣ." Yenna-as: "Ala a mmi, ulac acu i ɣ-ixuṣṣen. Ama d cci, ama d ṣṣraya, ama ulac acu i ɣ-ixuṣṣen, nesɛa ixeddamen, nesɛa." Yenna-as: "Ala," yenna-as, "qebleɣ ad ruḥeɣ ad inigeɣ." Yenna-as: "Ad inigeɣ yernu ad waliɣ ma ufiɣ abɛaḍ n teḥdayin i yi-d-iɛeǧben, wakken a yemma ad tt-id-awiɣ, ad kem-tɛiwen." Yenna-as: "Yerbeḥ a mmi, ruḥ ad isahel Ṛebbi." Iṛuḥ ileḥḥu, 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 armi yewweḍ ɣer taddart-nni. Taddart-nni n baba-s. Iɛedda ar tala. Yufa taqcict dinna. Yenna-yas: "A taqcict, efk-iyi ad sweɣ." Tenna-yas: "Yerbeḥ." Tɛedda tmekken-as yeswa. Dɣa tenna-yas: "Acu-k a lxelqa?" Yenna-yas: "Ttnadiɣ lxedma." Yenna-yas: "Aql-i ruḥeɣ ttinigeɣ ɣef lxedma, ma yella win ara yi-sxedmen, win yesɛan win i yeḥwaǧen ad xedmeɣ ɣur-s. Tenṭeq-d, tenna-yas, ihi lḥu-n as-iniɣ i baba, wellah ar acḥal i yettnadi win akkagi ara yesɛu d axeddam. Yenna-yas, ihi lḥu, yenna-yas, a yelli, yenna-yas, tura ad zwireɣ zdat-m, tbeɛ-iyi-d deffir. Axaṭer ma tezwar nettat, itbeɛ-itt, yugad ama d agella idhem-itt-id. Mulac, ad t-ṭṭfen, as-inin acimi tebɛeḍ taqcict-in deffir. Tenna-yas, yenna-yas imir-nni kan ad zwireɣ nekk, tabaɛ-iyi-d, ttmal-iyi-d abrid, tenna-yas yerbeḥ, truḥ tebɛet deffir, akken qrib ad yaweḍ ɣer tewwurt n usqif, yenna-yas zwar a yelli tura. Akken d mi tezwar, tekcem, Tessers tasagunt-is, tenna-yas: "A baba, ad iruḥ-d yiwen, ilemẓi la yettnadi, lxedma. Tura ma deg yella a baba tebɣiḍ axeddam, tura atan iruḥ-d ma deg yella ad s-tefkeḍ lxedma." Yenna-yas: "Yerbeḥ." Akken yeffeɣ, iwala-t, iwala-t d aqcic lɛali, d aɛeqli. Yenna-yas: "Ya a mmi kcem-d." Ya mreḥba, lɛeslama, ya ad txedmeḍ ɣur-i. Akken yewweḍ, ini-as, ihi, ad k-iniɣ, ya terras, ihi, bɣiɣ kan nesba ɣef Rebbi. Akken d imi, yenna-yas, ya tura kcem-d. Ikcem akka gar umraḥ, tɛedda yemma-s-nni, teffeɣ-d. Akken teffeɣ, twala-t-id. Akken twala, aqcic, twala ḥerz-nni deg temgerḍ-is. Ḥerz-nni n Lmerruk deg zzibba, iɛelleq s lesla. Axaṭer s teqbaylit neqqar-as zzibba. Akken twala winna, dɣa imir tinna tewwi-as-d asefru. Tewwi-as-d asefru i mmi-s-nni. Tenna-yas: "Mmi d lḥerz lmeɣluq, a temṛiw gren leɛruq. Ay yefṛeḥ wul-iw mi d-teḥḍer tegnit n ssuq." Dɣa yewhem d acu-t wawal-nni. Teqqel teqleb ar yelli-s, tenna-yas: "Yelli d lḥerz lfeṭṭa, d tatemṛiwt tga tseṭṭa. Ay a lxir-iw a rrbeḥ-iw, terra-d gma-s lḥara." Axaṭer d taqcict-nni i yetbeɛ, umi d-yettuẓa usu d lḥara-nni. Yenṭeq wergaz, yenna-as: "Acu d lehdur-agi?" Yenna-as: "Iyya ay argaz, tura kcem-d ar wexxam. Ma ulac ma d agella dinna i d-nhedder, leḥyuḍ sɛan imeẓẓuɣen." Yenna-as: "Iyya tura kcem-d." Kcem s axxam. Tenna-yas i wergaz-is: "Wagi d mmi, tagi d yelli." Aha, tenna-yas: "A mmi, dlu ar daxel lḥerz-nni." Axaṭer lfeṭṭa lḥerz-nni, acu yeɣleq? Nni-as dlu ar daxel-nni, ldi-t-id, ad twaliḍ. Akken d-yelli lḥerz-nni, yufa isem-is daxel. Telli-d lḥerz-nni n teqcict-nni, tufa isem-is daxel. Tenna-yas: "Ihi, a mmi, tagi d weltma-k. Ulamek i tt-taɣeḍ." Anef-as yerbeḥ, yenna-yas: "Tura ad teqqimeḍ." Yenna-yas ad as-iniɣ d aḍeggal-iw. Yenna-yas ur ssufuɣeɣ ara lexbar d mmi, axaṭer mačči akken ɣer sselṭan-nni. Yeqqim dinna acu yeqqim, armi d imi i d-yessexdem akk lḥeṛṛas-nni. Yessexdem-d akk at taddart-nni, widak akk mi yenɣa arrac n arraw-nsen. Yenna-yasen tura ilaq ad temjamalen, ayen i wen-ixdem sselṭan-inna, yenɣa-yawen arraw-nwen, tura ad d-nerr ttaṛ. Yenna-yasen nekk ur d-usiɣ ara ad ḥekmeɣ. Yenna-yasen lameɛna ad d-nerr ttaṛ. Nnan-as yerbeḥ, asmi d-yessexdem akk ibabaten n widak yenɣa, n warrac akk yenɣa, Ḥeṛṛas-nni diɣenni ddan akk yid-s, armi d mi d-yewweḍ, iṛuḥ kecmen-as ar daxel wexxam, ar sselṭan-nni. Ṭṭfen-t cekklen-t, yejmeɛ-d uqcic-nni akk at taddart, yejmeɛ-d arraw-is, arraw, arraw-is, arraw n warraw-is n sselṭan-nni. Indeh imir-nni uqcic-nni ɣef at taddart-nni, yenna-yas: "Tura win mi yenɣa mmi-s, A wid mi yenɣa arraw-nsen, ad ruḥen ad d-ɛeddin, ad nɣen akk arraw-is zdat-s." Ɛeddan xedmen akkenni at taddart-nni, nɣan akk arraw-is, nɣan-t imir netta. Yenna-yas: "Tura wagini nekk ara t-yenɣen, axaṭer imi nekk i yurga, nekkini ara t-yenɣen." Iɛedda yenɣa-t. Asmi t-yenɣa, nnan-as: "Ay tura ad k-nerr d sselṭan." Yenna-yas: "Nekk ur ttuɣaleɣ ara d sselṭan." Yenna-yas: "Nekk sɛiɣ sselṭan i yi-d-iṛebban, ur ttaǧǧaɣ ara yemma i yi-d-iṛebban, ur ttaǧǧaɣ ara yemma i yi-d-isɛan, tura mi d-mlaleɣ yid-s." Yenna-yas: "Tura xedmet lbuṭ gar-awen, akken tellam, s wudem yenɣa arraw-nsen, win i tt-irebḥen ad yeḥkem netta, ad ifak lbaṭel ɣef taddart-nni." Winna imir aqcic-nni iruḥ yuɣal ar wexxam, ar baba-s d yemma-s, d weltma-s-nni. Yenna-yas: "Tura a baba akked yemma, ur ken-ttaǧǧaɣ ara. Yemma i yi-d-iṛebban ur tt-ttaǧǧaɣ ara. Amek i tt-ǧǧeɣ? Ur tesɛi ara xaṭer arraw-is." Iruḥ yuɣal ar yemma-s-nni imir-nni i t-id-iṛebban, ur yeǧǧi baba-s-nni akked yemma-s i t-id-yesɛan, ur yeǧǧi yemma-s-nni i t-id-iṛebban. Taddart-nni ifuk fell-as lḥif, ifuk fell-as lhemm, deg zik sslaṭen akka i ixeddmen lǧerf anda ḥekmen. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id akk i warraw n leǧwad. Tamacahut-iw rrif rrif, uḥdiq ad tt-isif, ma d ungif ad tt-yerr rrif, axaṭer yewwi-t wasif. Ǧǧiɣ-awen lehna d ṣṣeḥḥa.